Und ich wünsche wie immer allen einen wunderschönen guten Abend und herzlich willkommen zu einer neuen Ausgabe Doom Eternal. Genau, mir haben gestern ein neues Spiel angefangen, Mittelerde Schatten des Krieges. Das werde ich auch noch weiterspielen, aber nicht heute. Heute geht's wieder mit Doom Eternal weiter. Also ich werde jetzt halt quasi drei Spiele parallel spielen. Also halt Doom, Doom Eternal und Mittelerde Schatten des Krieges. Sprich, morgen spiel ich dann Doom weiter, also den ersten Doom halt. Und dann übermorgen geht's dann halt mit Schatten des Krieges weiter. Aber jetzt schauen wir erst einmal, wie's bei Doom Eternal weitergeht. Mir graut schon, weil ich glaub, das wird wieder schlimm werden heit. Schatten des Krieges war wenigstens ein bisschen entspannter, aber da werde ich wahrscheinlich wieder Rage Mode Level 10.000 sein. Naja. Moment, ich bin sofort da. Okay. Gut, dann tät ich sagen, greifen wir an. Was müssen wir denn machen? Wir müssen diese riesengroßen Ringe da irgendwie ausrichten, dass wir ein Portal erschaffen können, glaub ich. Hä? Was los? Was ist das? Könnte es aufhören, solche Geräusche zu machen? Oh Gott. Ja, jetzt werden wir da ganz entspannt uns da drüben mal umschauen und dann schauen. Okay, also so entspannt wird das nicht. Kein Ziel. Jetzt hab ich ein Ziel. Die werden wir jetzt gleich mal auseinandersäbeln. Verkehrt ist nie. Du kriegst jetzt einmal den da in die Fresse. Jawohl. Wir haben nämlich festgestellt, dass man bei denen Dinger, bei denen da, wenn man da die Granaten reinhaut, da kriegt man brutal viel Gesundheit zurück. Eigentlich fast alles. Hau ab! Du, lass mich ja in Ruhe. Lass mich in Ruhe mit deinen Scheißraketen, ich schieß da in dein Maul rein. Ist er hier? Ja, er ist hier. Ja, du schon wieder. Komm, dann machen wir gleich den da und den hinten noch. Jawohl, haut's ihn auseinander. Easy. War's das schon? Ist das alles, was ihr habt? Puh, wie langweilig. Oh Gott, hätt ich mal mein Maul gehalten, hätt ich mal mein Maul gehalten. Scheiße, nicht er! Oh, gleich nochmal, gleich nochmal, schieß. Ah, fuck. Das war zu spät. Du warst jetzt der Falsche. Geh mal, geh mal. Ah, ich häng fest. Jetzt. Da, friss. Fuck, daneben. Oh, mir geht's nicht gut, mir geht's nicht gut. Lauf, lauf! Lauf, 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 lauf. Du da vorn. Ja, von mir aus. Das ist jetzt nicht viel, aber besser als gar nichts. Du gehst her, gib mir den Plasma, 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 Plasma. Ah, der Köter schon wieder! Kruzifix! Er hat wieder seinen scheiß Köter da. Kruzifix, dieser Köter kotzt mich so an. Ah, mein Freund ist wieder da, da freu ich mich aber. Kurz was trinken. Ach Mann, nicht er, ich hasse ihn. Wieso mach ich das eigentlich? Eigentlich braucht's das nicht. So, du gehst mal her. Du gehst her, halt. Wieso lebt der noch? Gib mir mal Gesundheit. So, euch zünd ich an. Ah, oh Gott, das geht nicht gut aus. Nehmen wir mal die da. Bumm! Du hörst nochmal auf da vorn. Glory Kill. So, die zünd ich an, wenn's geht. Ja, es geht. Was machen wir denn? Machen wir die. Ist er hier? Ich glaub, er ist hier. So. Wie viel Gesundheit hab ich? 95, das ist nicht grad viel für den, wenn der Fette jetzt gleich kommt. Ah! Ja, hallo, mein Dickerchen. Gehst du mal her. Nein, nein, Scheiße, Scheiße. Ja, der is jetzt. Ah, da is noch einer. Ja, dann, net so wild, net so wild, dann nemmen mer halt eam. Dann nemmen mer halt eam, weil's ja eh wurscht is. So, jetzt muss ich erst mal die richtigen Waffen ausrüsten, weil wenn der andere kommt jetzt, dann brauch ich nämlich die da. Weil die is ja mal weg, ey. Mist. So, jetzt geh her. Mist. Also zweimal mit derer auf den is net so. Scheiße, daneben! Okay, ich probier's nochmal ja so. Okay, ich glaub, ich hab ihn getroffen, aber jetzt hat er mich auch getroffen. Oh, das fangt ja schon wieder gut an. Ach, er ist mein allerbester Freund auf der ganzen Welt. Auch wenn er, wenn ich zugeben muss, von alle Dämonen, die was es in dem Spiel gibt, schaut er wirklich am coolsten aus. Man sieht's ja net, aber ich hab wieder die Rüstung an, auch. Also die. So, da gehst mal her. Dann schießen wir mal den da. Dann nehmen wir die. So, jetzt kommt der andere gleich daher. Lass mal bitte stark heben. Danke. Gib mir dein Zeug. Machen wir mal da durch. Da gibt's Mun, die kann ich aber net mitnehmen, anscheinend bin ich voll. Aber da gibt's noch einen Healer. So, ja, ich muss erstmal das Kleinvieh beseitigen da. Das ist. Granate! Eat my Granate, you son of a bitch! Ah, weg mit dir! Ah, jetzt kommt der andere. Jetzt holen wir erst mal Mun. Mun her, Mun her, oder ich fall um, bum, bum. So, da bist du ja, mein Süßer. Ja, komm doch mal. Ja, komm. Ja, komm, ja, wo ist er? Scheiße! Schieß doch! Scheiße, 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 scheiße! Scheiße, ich fest! Nein, nicht der Köter! Hau ab mit deinem Köter! So, jetzt ein Headshot hast du gekriegt, du Penner! Gib mir deine Gesundheit. Ja, komm. Da stehen zwei, euch zwei, da schieß ich mal kurz, einmal auf Seiten. Ich muss mal kurz weg. Freunde der Sonne, ich bin da mal weg. Ich brauch eine andere Knarre, eine mit der, wo ich Glory Kills machen kann. Ich lauf ihm jetzt mal so lang. Da, du gehst her. Jawohl, geh her. So, zack, weg mit. Wunderbar, wunderbar. Alles im grünen Bereich. Jetzt machen wir den auch noch. Scheiße, das ist jetzt nicht so toll. Ja, pack die da hinten fest. Gute Idee, gute Idee. Schön festpacken. Lass mich in Ruhe. Ah, er ist hinter mir, er ist hinter mir. Ich brauch den Glory Kill. Mach den Glory Kill. Okay, okay, wir laufen da rauf. Da ist noch einer, der will auch noch einen Glory Kill haben. Mei, jetzt ist der Köter wieder da. Kruzifix, du scheiß Köter, hau ab. Jetzt hab ich da kein Mun mehr. Ah, wo ist er denn jetzt eigentlich? Ja, hinter mir wird er wieder irgendwo sein, oder? Ich lauf mal da lang. Ja, er ist hinter mir. Da gibt's noch Mun. Da machen wir nochmal den. Mei, geh halt. Ah, der Köter! Der Köter, ich hasse ihn! Ich hasse diesen Köter! Bis jetzt mochte ich immer Hunde, aber das hat sich mittlerweile sehr erledigt. Das Spiel bringt dir bei, wie man Hunde hasst. Mei, jetzt hau ab mit deinem scheiß Köter die ganze Zeit! Ja, Kruzifix nochmal! Ich hab schon wieder keine Gesundheit mehr! Ich brauch einen Kleiner! Da ist ein Kleiner! Geh her! Nein, nein, nicht sterben! Nicht sterben! Scheiße! Du, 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 du! Du, mach den Glory Kill! Mach den Glory Kill! Sehr gut. Sehr gut, sehr gut, sehr gut. Ich hab kein Mun mehr. So, dann frisst jetzt einfach mal den da und gleich nochmal und Scheiße. Komm, komm, komm. Komm, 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 komm. Stirb, du Sau! Mein Gott, wieso frisst der so viel? Ich hab doch getroffen, ich häng fest, ich häng fest, ich muss. Ah! Du Arschloch! Hoppala. Das Mikro vielleicht nicht umschmeißen. Ah. Ja, der Marodeur is gegen Superwaffen immun. Soll ich mol Schwert bei dem? Ich probier mol Schwert. Vielleicht bringt das Schwert gegen den was. Obwohl es heißt, er is gegen Superwaffen immun. Also werd Schwert wahrscheinlich net viel bringen. Naja, probieren kann ma's ja trotzdem mal. Gib mir mal die Rüstung. Oh, also ich hab mir das jetzt irgendwie anders vorgestellt, muss ich ehrlich sagen. Pass auf, du gehst her, ich brauch einmal den da. So, du gehst mal her, du frisst einmal den, das war jetzt genau die falsche Stelle. Ja, leck mich doch, haut doch ab, ihr schwulen Wichser! Jetzt doch. So. Jetzt brauch ich erst einmal. Das war jetzt eigentlich, das wollt ich jetzt eigentlich net so. Ich muss einmal da. Weil's halt nirgends mehr Medipacks gibt. Du stirbst nochmal, genau. So, weg mit dir. Oh, mit dem Schädel. So gefällt's mir. Ja, du bist ja auch noch da. Warum hab ich keinen Blutschlag? Ah, sehr gut, sehr gut, sehr gut. Geh her da, da gehst her. Friss dein Pfirsichherz. Platsch. Du hörst auf. Is er hie? Ich glaub schon. Der andere wollt mir grad eine Kopfnuss geben. Habt ihr das gesehen? Schießen wir einfach mal so rein. So, gibt's einen Glory Kill. So, jetzt bist du dran. Die zünd ich mal sauber an. Dann frisst du mal die da. Und dann gleich nochmal Glory Kill. So, wunderbar. Jetzt kommt der andere Depp gleich daher. Wie viel Schuss hab ich? 10. 10 Schuss. Hau ab mit dem Köter. Haha, ich hab dein Köter gekillt. Bist jetzt sauer? Hm? Ist er jetzt wütend, der Mister Marodeur? Du blöde Drecksau. Hau ab, du Arschloch. Da, friss das! So, gleich nochmal. Komm, und noch. Ah, Mist. Nein, jetzt bin ich runtergefallen. Fuck, fuck, wo ist er? Wo ist er? Da ist er. Nein, er hat den Köter wieder, er hat den Köter. Köter weg, Köter weg. Okay. Geh her, geh her, geh her. Mei, was machst du denn? Oh, ich muss schon wieder. Oh, ich hab schon wieder keine Gesundheit mehr. Lauf! Lauf, lauf, lauf! Geh weg mit deinem scheiß Köter! Lass mich in Ruhe mit deinem Köter! Ja, gut, 35 ist jetzt mehr als nix. Mein Gott, der Köter ist schon wieder hinter mir! Ich werd noch deppert! Hau ab mit deinem scheiß Köter! Da, nimm Blutschlag, Blutschlag, weil da gibt's ein bissel Gesundheit zurück. Nein, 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 nein! Ja, geh her, geh her, geh her! Du Arschloch! Friss mei! Oh, du blöder Wichser! Weg is er. Hat dir dein Scheißköter auch nix gebracht. Du gibst mir Gmun. Was für Drecksviecher, Alter. Oh Gott, meine Nerven, ey. Naja, haben wir schon. Was muss ich jetzt da? Ich muss da rein. Da gibt's sehr viel Mun. Die nehme ich natürlich gerne. Setze Vega ein, um das Portal zu aktivieren. System erhalten. Setze nun Kurs Richtung irdischer Dimension. Ich verstehe nicht. Bin ich der Vater der beiden? Was bist du? Was für ein Vater? Du bist kein Vater. Schnell, richte die anderen Teleporterringe aus, bevor es zu spät ist. Das Tor muss wieder aktiviert werden. Je länger das Icon auf der Erde ist, desto stärker wird es. Ja, das hast du mir schon mal gesagt. Ah, jetzt kriegen wir auf einmal Medipack. Naja. So, ich schätze mal, oh, der Mister Cacodemon is wieder da. Platsch! Ach, da ist ja noch einer. Wenig Gesundheit. Ganz toll. Bin mal gespannt, was mir jetzt da drüben wieder erwartet. Kommt jetzt da nochmal so ein Arschloch? Bitte sag nicht, dass jetzt da nochmal so ein Arschloch daherkommt. Stirb endlich! Ach, du wieder. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, ich kenne das, ich weiß, wer das ist. Er ist wieder da. Aber keine Sorge, für den haben wir ja eine ganz elegante Lösung mittlerweile. So, du gehst da mal her, da, mein Freund. Ich hau die mal kurz auseinander. So, der nervt nimmer. Ihr kriegt einmal Granaten nei und ich häng fest. Ich häng fest. Warum komm ich da nicht weiter? Ich bin jetzt da nicht weitergekommen. War jetzt da so eine scheiß Alpha-Wand oder war der Bereich gesperrt und ich hab das wieder nicht gesehen? Naja. Also ein Beschwörer kommt. Solang er das Einzige ist, was da das Problem macht, den können wir ja mit dem Schwert auseinanderhauen. Das Dumme ist nur, ich brauch mal wieder ein bissel Schwertzeig, also Schwertklingen. Hau ab. Oh, gib mir mal deine Gesundheit. Oh, BFG-Schuss gibt's da. Einen BFG-Schuss. Oh, den brauch ich nicht. Ich hab ja das da. So, da gehst her. Hab ich's daneben gehauen? Dann halt so. Ah, da ist eine Wand. Ja, die hab ich nicht gesehen. Was für Arschlochsviecher kommen denn da jetzt? So, du frisst jetzt gleich mal den da. Hat das jetzt dem überhaupt weh da? Hab ich den überhaupt getroffen? Jetzt pass auf, du frisst einmal den da. Du sollst das fressen, nicht ausweichen! Ja, Kruzifix! Scheiße! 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 Scheiße, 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 scheiße. Ja, ist wurscht, nehmen wir die. Dann springen wir mal dann auf. Oi, oi, oi. Oh, er. Ich hab nicht genug Sprit, ich hab nicht genug Sprit. Dann frisst er jetzt mal die und gleich nochmal. Jawohl, und dann Glory Kill. Wunderschön, wunderschön, ja. Schön in Zeitlupe, jawohl, so taugt mir das. Okay, der ist schon mal weiter. Was haben wir jetzt noch? Den Fetten da hinten. Da machen wir mal kurz einen, nein! Ein Glory Kill hätt ich braucht! Ah, Mist. Macht nix, dann muss es so gehen. Ach, da kommen wir mal da her. Hab ich ihn getroffen? Ich weiß es nicht. Das ist der, wo schon die Lost Souls auf mich schmeißt. Hörst du mal auf da? Du sollst aufhören, du Neger! So, du frisst jetzt mal einen Blutschlag. So, dann machen wir einen Glory Kill. Schon wieder wenig Mu, das ist nicht so toll. Ist da irgendwo ein Kleiner, den wir vielleicht auseinandersäbeln kunntet? Da ist einer. Ey, du, geh mal her. Geh mal her. Geh mal her, ich muss mal ein Fichtenmoped kurz. Geh mal her da. So. Hab jetzt wieder Mu. Ja. Ah! Oh, das war einfach da gefallen. Ja, leck mich. Das ist eh nur noch er da, oder? Das ist eh der Letzte. Oder das Letzte, wo er, da frisst er mal die. So. Und er frisst den. Und dann kann man ja eh schon einen Glory Kill machen. So, zack. Oh, easy. Easy. Oh, du bist ja auch noch da. Na ja, lass man. Der ist kein, obwohl, ja, was, ja. Ja, das wollt ich eigentlich, ja gut, eigentlich wollt ich's auch. Bom, bom. So, dann gibt's wieder ordentlich Rüstung und wieder ein bissel Gesundheit. Okay, ich muss den anderen, jetzt muss ich erst mal schauen, welche Waffen hab ich jetzt. Ich nehm wieder meine Lieblingskombi, die zwei. Ah, Mu. Zu Mu sag ich nix. Bin aber gespannt, was für ein hässliches, fettes Arschloch beim nächsten kommt. Wo muss ich denn jetzt eigentlich hin? Ich muss doch da rein, oder? Aufhören. Da, Fresse. Wo muss ich denn jetzt hin? Es hat geheißen, ich soll die Ringe da aus. Ja, sag einmal, wie viel rennen denn da umeinander? Dann frisst sie halt auch noch Granaten. Da ist ein böses Blatt Papier. Ja, mal die Mu da her. Oh, ein geheimes. Gib mir. Was hab ich denn da? Oh, wie süß. Ist da irgendwas cool, weil wenn da irgendwo so ein Schwertding rumliegen tät? Das brauch ich nämlich. Ja, ich muss doch jetzt da rein, oder? Was soll ich denn jetzt da? Komm ich da hin? Komm ich da irgendwie dahinter? Wo ich dahinter? Ich weiß nicht, in welche Richtung ich muss. Ich schau mich jetzt erst einmal da nochmal um. Ich will nämlich, ich wünsch mir, es wäre schön, wenn da irgendwo so e Schmelztiegelklinge umeinander liegen dät, aber ich glaub, das schaut schlecht aus. Weil ich weiß net, was für e Hurensohn als nächstes kommt. Ich hab zwar noch eine, aber die tät ich halt noch ungern, also. Aber ich glaub, ich muss da, wart einmal. Ja, ich muss da hinten. Okay. Dann gehn mer halt da hinten. Ah, was kommt jetzt? Was kommt jetzt? Ein Höllentotemhammer. Aha. Okay, jetzt muss ich erst mal schauen, wo das Höllentotem is. Darf ich mal durch? Ja, ich kümmer mich gleich um euch. Ich kümmer mich gleich um euch. Ich muss erst mal schauen, wo ihr euren Verstärker da habt. Aua, hau ab. Das wollt ich jetzt eigentlich net. Wo is das scheiß Höllentotem? Wo soll denn das jetzt sein? Da gibt's Sprit, den nehmen wir natürlich mit. Wo is das Höllentotem? Ich weiß net, wo das Höllentotem is. Aua, aua! Mensch, lass mich halt doch net! Ich such doch bloß das Höllentotem! Hau ab jetzt! Is das da irgendwo? Da vielleicht? Oder da drin? Na. Mei, lasst mich in Ruhe! Ich möcht doch. Haut's ab! Geht's weg! Weiche! Ah, ich hab's gefunden. Gefunden. So, jetzt. Jetzt is das alles machbar, auf jeden Fall. Du stirbst mal bitte. Ich hab schon wieder fast kein Mun mehr. Also ein Schlangenviech rennt da auch umeinander, aber für den werd ich jetzt net genug Sprit haben, fürcht ich. Gehen wir mal da runter. Ah, da, gibt's da irgendwas? Nein. Ach, du schon wieder. Wieso lebst du noch? Ich hab da grad einen Headshot verpasst. Er is auch wieder da. Meine Fresse, alle meine Freunde wieder versammelt. Der Dicke, mei, die hab ich ja schon lang nimmer gehabt. Mein Dickerchen. So, der Dicke, wär cool, wenn er mal jetzt nachlaufen tät, weil der kannt jetzt da schön sauber. Net du! Geh weg! Oh, das ekelhafte Schlangenviech. Hau ab! Scheiße. Na, ich bin eh gleich hier. Kannst vergessen. Das is doch eh schon wieder gelaufen. Gehen wir mal da runter. Ich brauch irgendeinen Glory Kill jetzt. Ich brauch einen Glory Kill. Mir geht's net gut. Ein Glory Kill wär jetzt schön. Wo rennen sie denn jetzt alle umeinander? Wo, da unten sind sie. Ey, könnt's mir am Arsch lecken, ich geh jetzt da net runter. Ah, der Dicke, mein dicker Freund. Kann ich einen Glory Kill machen? Nein, aber ein bissel Gesundheit hat er fallen lassen. Scheiße, ich brauch einen Glory Kill. Ja, genau, genau, genau. So. Also. Was is jetzt hier noch alles unterwegs? Ah, Revenant! Der Revenant, der kriegt einmal den rein. Jawohl, also das mag er net, der Revenant, da können wir einen schönen Glory Kill machen. Ah, sehr gut. Unser Schlangenmann is auch weg. So, jetzt müssen wir die noch loswerden. Ui, da is ein viel. Oh, net noch einer! Ah, geh, leck mich doch! Da, friss mein Blutschlag! Scheiße! Oh. Ja, ich lad ja schon Speicherpunkt. Mal kurz das Mikro richten. Ah, okay. Here we go again. Wo war jetzt das Höllentotem? Das war doch da hinten. Da war's, genau. Komm ich da rüber so? So. Jetzt wird erstmal da das da kaputt gemacht. Okay. Und jetzt gehen wir die Sache nochmal an. Ah! Darfst du bitte sterben? Hallo, wie viel frisst denn du? Oh, mir geht's net gut. Jetzt is er hier. Gleich nochmal Granaten runter. Ich hab doch die da auch noch. Gib mir doch mal die. Ah, der andere triggert da genau vor mir. Komm mal runter. Scheiße. Boom! Haha! Ach ja, genau, jetzt kommt der andere auch noch daher. Gehen wir mal das da. Oh, Scheiße. Stirb! Ba, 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 ba. Laub da nüber! Da! Lasst mich durch! Zefix. Wo ist denn der ganz Dicke? Der ist da hinten. Was ist jetzt da? Du. Hau ab. Muss ich jetzt da ernsthaft das Schwert für den hernehmen? Ich tat's nur echt nur ungern. Ey, hauen wir mal einen Blutschlag nei, jawohl. Hey, stirb doch, stirb doch, stirb doch, stirb doch! Oh, jetzt ist er hie. Oh, aber ich bin auch gleich hie. Das war jetzt nicht so intelligent von mir. Ja, ich bin gleich hie, das kannst vergessen. Wo bin ich jetzt? Ich will doch nicht runter, was soll denn das? Mein Gott, der andere Depp ist auch noch da. Ja, das war so klar. Mensch, BFG hab ich ja auch noch. Die hab ich ja ganz vergessen. Ich hab ja mei BFG noch. Die BFG, die hab ich ja ganz vergessen. Natürlich. Da kann ich auch brauchen mit der. So, jetzt gehen wir erstmal da. Jetzt machen wir erstmal das Höllentotem wieder kaputt. Halt! Bitte gleich mal kaputt hauen, danke. So, ich hab ja die BFG auch noch, für die hab ich einen Schuss. Der muss langen, Freunde, der muss langen. So geht's, ja. Die zünden wir an. Mei, jetzt hört doch mal auf! Ich komm da nicht weg, ich komm nicht weg, ich häng fest, ich häng fest jetzt. Ist er hie? Na, ist er nicht. Ja, sag mal, wieso frisst denn der so viel? Da, geh her. Glory Kill, Mann. Hau ab jetzt, ihr Mistviecher! Mit der BFG warte, bis der ganz Dicke kommt. Ah, ich bin schon wieder fast hie, aber ich glaub, da war auch dieses Bällchen da noch, das da. Das holen wir uns jetzt. So, da können wir gleich wieder sauber auftanken. Nein, komm. Ja, jetzt geh, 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 geh. Mach den Glory Kill, mach den Glory Kill. Und jetzt gleich Blutschlag in die Fresse. So, und jetzt den hinten noch. So, nochmal Glory Kill. So, weg mit dir. Sehr schön, sehr schön, sehr schön. Oh, ich hab kein Mun mehr für die. Die sind jetzt nicht so gut, da nehmen wir die Plasmaknarre. Und dann muss ich einen auseinandersäbeln. Ah, da ist er. Ah, Scheiße! Ich bin nochmal da unten, gell? Also für euch. Mein Gott, bitte, das ist doch hässlich. Da gibt's Spenden, da gibt's ein bisschen ein Sprit. Okay, ich find, langsam wird's Zeit für BFG. Ist der dicke Dicke schon da? Also der ganz dicke Dicke, ja, der ist da oben. Okay, BFG! So, ja, jetzt ordentlich aufgeräumt haben wir jetzt da. So stell ich mir das vor. Ja, du lebst noch, aber das ist mir jetzt wurscht. Du lebst noch, ich hab jetzt wieder volle Gesundheit. Allein ist der schon machbar. Auf jeden Fall. Mein Gott, ihr schon wieder. Hau ab. Warum kann ich die Gesundheit nicht ein? Achso, ich bin voll. So, du frisst einmal gleich sauber den da, hab ich einen Blutschlag? Ja, dann frisst er den auch noch und dann frisst er den und den. Und ja, sag mal, jetzt verreck doch endlich! Oh, wie viel, der frisst schon wieder so viel. Das ist abnormal. Hau ab mit deine komischen Kanonen. Wieder neun Schuss für die. Dann nehmen wir aber den wieder. So, mein Freund, du, wo willst du jetzt hin? Da! Ist er jetzt endlich tot? Ja, danke. Meine Fresse. Ach, meine geliebte BFG. Was tät ich bloß ohne sie? Ein Speicherpunkt haben wir auch noch erreicht, siehst du das? Einwandfreie Sache. Aber jetzt hab ich halt wieder keinen BFG-Schuss mehr, gell? Du frisst einmal die da. Ach komm. Hör auf mit der Scheiße. Komm runner von deinem hohen Ross. So, weg. Weg. So. War doch ganz einfach. Oh Gott, kann ich jetzt mal ein bissel durchschnaufen, hey, das is ja Wahnsinn. Aber was is denn das schon wieder? Oh, Prätorianer-Anzugspunkt gibt's und vor allem Muun. Muun is wichtig. Gib mir. Und jetzt? Oh, hinauf, okay. Also es geht schon weiter. Ja, ich trink kurz was, Moment. Hoppala. Erstmal sichern. Erstmal Umgebung sichern hier. Aber sie schaut sicher aus. Und da müssen wir jetzt den Jäger nicht einsetzen, oder was? Zwei von drei. Okay, also einmal müssen wir uns noch durchballern irgendwo. Das Problem is bloß, dass ich keinen BFG-Schuss mehr hab. Und auch nur noch eine so eine Klinge. So ein Schwertding. Ich brauch halt beides. Ich brauch BFG und Schwert. Ohne das, will ich jetzt nicht sagen, bin ich aufgeschmissen, aber es wird schwieriger. Und es geht weiter. Was kommt jetzt? Ja? Da bin ich jetzt. Ach, da war ich schon. Da war ich ja schon. Wo muss ich dann jetzt hin? Genau, da war der BFG-Schuss. Wo muss ich denn jetzt hin? Was soll ich jetzt da? Jetzt bin ich ja bloß wieder zurück. Ich muss ja weiter. Wo muss ich denn hin? Da in die Richtung irgendwo. Ah, okay, ja, dann weiß ich's schon. Da gibt's wirklich sonst nix mehr, oder? Ach Mensch. Ja, Portal schaut schon langsam sehr portalmäßig aus. Ui. Ah, verdammt. Ah, doch, hat noch, hat noch, hat noch. Ah, da muss ich, da muss ich. Dash dich dahin! Scheiße. Ja, ich hab's spat gesehen. Ich hab's zu spät gesehen. Da tut mir jetzt sorry. Wir springen mal da rüber und wir dashen uns da mal gegen die Wand. Opfert die Khan Maykr die Erde nicht den Dämonen, wird ihre Welt sterben. Wer soll jetzt da Mitleid haben, oder was? Was soll jetzt? Wo muss ich hin? Wo muss ich hin? Hallo? Wo muss ich? Ah, da unten. Ja, tolle Wurst. Und wieder von vorn. Ui, jawohl, King Gamer Style. Okay, ich probier's mal anders. Ja, ein bisschen weiter nach. So. Ach Gott, und es geht wieder los. Wir warten mal, bis ein bisschen ein relaxter Kampf, ha? Der ist mittlerweile nimmer so das Problem. Ja, komm, was willst du? Ha? Du frisst jetzt mal. Okay, du frisst nicht. Du frisst einmal die Verfolgungsraketen. So, viel Spaß beim Ausweichen. Oh, hast du ausweichen können, ha? Schau mal, da kannst du den ja auch nicht ausweichen. Oh, das war jetzt einmal ein bisschen was. Ein entspannterer Kampf. Das ist sehr nett. Dann mal ein bisschen. Dann mal wieder mal schalten. Oh Gott, ach na, ist schon wieder so eine scheiß Arena. Gibt's da nicht wenigstens irgendwas? Ah, das ist so eine Kack-Arena, Alter. Ich will da nicht hin, ich geh wieder. Kein Bock, echt wahr. Kein Bock auf die scheiß Arena. Gibt's da noch was? Na. Ich brauch ein BFG-Schuss. Oder Schmelzklinge. Ich hab nur noch eine. Und ich tipp jetzt so ein Marodeur-Arschloch oder sowas. Gut, dann muss es so geh. Wo führt mich das Portal hin? Das portet mich da nüber. Okay. Dann kriegt jetzt der mal sauber die da nei. Mei, geh halt uff d'Seit, du Arschloch! Wenn ich en Glory Kill mache will. Du weißt ganz genau, das ist. Oh, Schwert! Da gibt's ein Schwert! Gib mir das Schwert! Gib mir dieses Schwert, Alter! Gib mir das Schwert! Jawohl, wir haben wieder zwei. Oh, Gott sei Dank. Oh, Gott sei Dank. Ja, du frisst einmal die, dann machen wir dann Glory Kill. Oh, Alter, wie viel Dicke da umeinander rennen. Das ist ja abnormal. Hör auf. Gib mir deine Gesundheit. Da gibt's Sprit, den brauch ich aber grad net. Ah, das ist auch nicht schlecht, weil dann kann ich nämlich einen Dicken auseinandersäbeln. Kann ich den auseinandersäbeln oder ist der zu fett? Ah, den kann ich auseinandersäbeln. Ja, wunderbar. Ja, wunderbar, das ist ja ein Träumchen. Komm, schleich dich, du gehst her, machen wir den. So, hier nehmen wir einen Sprit mit. Ah, Scheiße, jetzt weiß ich, wofür ich mir den Sprit aufheben hätt sollen. Na, ist wurscht. Muss ja so gehen. Ach, der Cacodemon, die haben wir ja schon lange nicht mehr gehabt. Ah, da, schau her, ja, nur für die. Ja, oder wir machen es so. Na, wurscht. Ja, wunderbar. Da, gleich sauber in die Fresse. Okay, was kommt jetzt da hinten? Nur mal so einer. Solang kein Marodeur kommt, ist alles gut. Mei, wo willst du denn hin? Wo willst du hin? Oh, das ist ein dicker, dicker. Oh, Gott, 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 Blutschlag, Blutschlag, Blutschlag. Ja, du frisst einmal die da. So, weg mit dir. Okay, okay, wir haben nimmer viel Rüstung. Meine Fresse! Oh, Gott sei Dank. Hab mich weggeportet. Ah, Glory Kill. Glory Kill, Glory Kills sind gut. Und da gibt's Moon, das ist auch gut. Gleich mal sauber die Moon mitnehmen. So, was ist jetzt da? Ach, der Cacodemon. Oh, und er, und er, und er. Okay, ich bin nochmal. Ah, Scheiße. Da, ich hab eine Granate für euch. Ich glaub, die hat jetzt keinen getroffen. Die Mani war jetzt zu weit weg. Okay, wo ist denn der Caco? Oh Gott, schau dir die ganzen Neger da mal an. Und ich hab kein BFG mehr. Ich kann einen mit dem Schwert auseinanderhauen. Du haust jetzt einmal ab, du! Ah! Du Arschloch! Ich hätt ihn einfach so abknallen sollen. Ja, es hätt mich jetzt auch gewundert, wenn das jetzt einfach gewesen wär. Es war mir schon klar, dass irgendwelche, wobei ich sagen muss, lieber sind mir zwei dicke Dicke wie einer von denen, wie so ein Marodeur-Wichser. Also insofern ist das gar nicht so schlimm. Ja, toll. Da war ich wohl doch etwas zu weit entfernt. Mein Gott, das hat jetzt auch nicht so recht funktioniert. Oh, da gibt's ja ein Medipack. Wir nehmen wieder die und die. Meine zwei Lieblingsknarren. Sehr schön. So, ihr geht's einmal her, machen wir den. Du frisst einmal die und gleich nochmal da drauf. So, ist er hier? Ja, er ist, das ist gut. Jetzt bist du noch da, du frisst einmal den da und gleich nochmal und dann machen wir einen Glory Kill. Zack. Wunderbar. Da kommt Freude auf. So, jetzt ist der dicke Dicke da und der Schlangenmann. Wieso hab ich eigentlich, ach, ich hab das Schwert noch nicht eingesammelt. Wo war denn das? Wo war denn das Schwert? Da oben war irgendwo ein Schwert. Da ist. Ach, du wieder. Komm, friss den. So, dann holen wir uns mal das Schwert da drüben. Zack. Okay, der dicke Dicke. Gott, das sind so viel! Und ich hab kein BFG mehr! Boah, Alter, leck mich doch am Arsch! Okay, es hilft wohl nix. Ich glaab, een von dene muss ich mit dem Schwert auseinanderhauen. Een von dene Dicken werd ich mit dem Schwert auseinanderhauen müssen. Mei, hau ab! So, ja, jetzt geh mal her da. Ja, komm, weg mit dir. So, der hat auch gleich ordentlich Gesundheit für mich fallen lassen. Gut, der ist schon mal weg. Jetzt haben wir noch einen. Mein Gott, hau ab jetzt! Ein bissel Gesundheit wär schön. Ich nemm mal die da. Ah, nicht gut. Ah, ja. Ich bin schon wieder festgehängt, das kannst vergessen. Wenn du da einmal festhängst, dann hast verschissen. Meine Fresse. Das Spiel wird ganz schön anstrengend. Oh, falscher Mod, falscher Mod, falscher Mod. Mein Gott, was ist denn da schon wieder hinter mir? Hau ab, du blöde Drecksau! Da, friss en Blutschlag! Mein Gott, wieso lebt denn der noch? Stirb einfach! So, da, weg mit dir! Mein Gott, die mit ihren scheiß Granate da! Mein Fickmoppe kannst fressen! Gut, der nervt nimmer. So. Wo war denn das Medipack? Ja, vielleicht brauch ich's noch nicht. Wenn ich Glory Kids machen will, sollte ich mich eher auf die Plasmaknarre verlassen, weil die, mein ich, ist doch besser. Ja, Herrschaftszeiten nochmal nei! Hab ich schon wieder wenig Gesundheit. Was, Geschosse im Anflug? Wo sind denn da Geschosse im Anflug? Das ist doch gelungen! Stirb einfach! Jawohl, komm, da gehst her, du, Glory Kid. In your face. So, die zünd ich an, dann machen wir den. Herrschaftszeiten, hörst du auf? Hörst du auf? So, jetzt hast du aufgehört. Was ist jetzt davon? So, wo sind jetzt die zwei Dicken? Ah! Jawohl! So, gut. Jetzt werden gleich die zwei Dicken kommen. Da oben ist einer, ich hab ihn schon gesehen. Ich wollt eigentlich nicht auseinander, ich wollt eigentlich mein Schwert nicht an die verschwenden, aber sonst wird das wohl wahrscheinlich nix. Ja, Herrschaft, jetzt geht's halt auf Seiten. Meine Fresse! Da, Schwert her, Schwert her! So, jetzt geh her, da, weg mit dir! Lass mich vorbei, du Arschloch! Ich schieß dir deine nicht vorhandenen Eier weg. Ah, du schon wieder. Ah, Granaten, Granate! Ich brauch ein BFG. Oh, das war jetzt gut. Ach, ihr scheiß Cacodemons, Alter. Da, friss das. So, gleich aufladen. Fuck! Hat's lang gedauert, hat's lang gedauert. Ah, da, gleich Glory Kill machen. Sehr gut, sehr gut, sehr gut, sehr gut. Wunderbar. Was ist jetzt da noch hinter mir? Er, du. Verdammt, die tät ich gern auseinandersäbeln. Ich hab schon wieder keine Gesundheit mehr. Ich raste noch aus. Hab ich einen Blutschlag? Einen Blutschlag hatte ich. Pass auf, dir hau ich mal einen Blutschlag in die Fresse. Jawohl, das hat ihm jetzt weh da. Mein Gott, jetzt Kruzifix! Du fetter Hurensohn! Ach mein Gott. Ich musste ja meinen guten BFG-Schuss vorher verbrauchen. Oh, muss mer kurz mein Fuß e bissel ausstrecken. Moment. Ei, ei, ei. Halt, nein, ich hab gesagt, die und die. Die ist doch. Warte mal, geht das von da? Na, bin ich zu weit weg. Ich bleib aber trotzdem bei dem. Mein Gott, na! Gleich Schwert her. Schwert her. Du sollst das Schwert nehmen, du Neger! Und nach Möglichkeit ohne in die gräne Letten neizutappen. Kruzifix, jetzt hab ich schon wieder keine Gesundheit mehr. Mein Gott, ist das nervig. Da, friss mei Granaten, du Grattler! Du elendes Drecksviech! Da, und du frisst mei Motorsag! Halt statt! Du sollst statt halten! So, jetzt sind die zwei da. Dann nehmen wir gleich die Moon mit. Ja, mit der Scheiße. So. Mein Gott, der blöde Cacodemon. Aber die aller, aller, aller schlimmsten Gegner in diesem Spiel sind nach wie vor diese Schlangenviecher. Und ich bin schon wieder am Verrecken. Jawohl, da geht's her. Wunderbar, der ist weiter. Mein Gott, ich hasse euch! Probieren wir's mal mit. Ah, jetzt ist er da. Ja, Kruzifix! Oh, ich werd noch deppert! Dann sind 5000 Gegner auf einen Haufen! Ich brauch mein BFG, Alter, ich hab kein BFG! Vielleicht mach ich mal eine Mission wiederholen und sammel da ein bissel BFG-Schuss ein. Weil mit einem Schwertschlag, das bringt's auch nicht, wenn die zu zweit sind. Also ein bissel was bringt's. Aber jetzt nicht groß viel. Na, die hauen wir mal gleich so weg. So, nehmen wir die wieder und die da. Nehmen wir aber den anderen Ding wieder. Da, komm her. Nehmen wir mal die wieder. Gut, der ist hier. Das heben wir uns jetzt mal auf. Dazu bitte verrecken, danke. So. Jetzt müssen noch die Cacodemons kommen und die zwei Fetten. Und halt das Lore-Zeug. Da unten rennt noch ein Revenant rum, aber der ist mittlerweile ja. Ah, da bist du ja. Mein Gott, die scheiß Cacodemons! Wo ist er? Da oben ist er. Gut, der nervt nimmer. Hat der ein bissel Gesundheit vielleicht fallen lassen? Ja, ein bissel was, glaub ich. Du blödes Arschloch, hau ab! Ich geh durchs Portal. Ich port mich hier mal weg, ne? Nee. Ja, das ist, ja, Kuss vergiss, ich bin schon wieder hier. Weißt was? Ich hab keine Lust mehr. Ich lass mich jetzt am Arsch lecken, sorry. Ich mag halt nimmer. Da geht's das nächste Mal weiter. Vielleicht mach ich zwischendrin mal. Vielleicht sammel ich ein paar BFG-Schuss ein. Und dann hau ich die Drecksviecher mit der BFG weg. Okay, ja, also, wie gesagt, für heut, ich mag nimmer. Heit war ja leider koaner da. Trotzdem bedank ich mich recht herzlich fürs Zuschauen, falls das mal jemand sieht. Und ja, sonst wie immer einen schönen Abend, eine gute Zeit. Morgen geht's dann höchstwahrscheinlich mit Doom weiter, also mit dem ersten Teil. Und übermorgen dann eben, wie schon gesagt, mit Mittelerde, Schatten des Krieges. Also, ich sag ciao, ich sag pfiat eich, bis zum nächsten Mal. Servus.